maşallah. Saçma çıkımlar da var. Hocam çok güzel motivasyon. Bu biraz farklı. Mükemmel motivasyon. Hazır mıyız? Evet. Hayır. Evet, bugün Türkmen Şelalesi'nde İpli iniş yapıyoruz. 40 metreden uçurumdan aşağıya. Halil, heyecan var mı? Yok ya hocam. İyiyim. İnebiliriz değil mi? İneriz. İstasyonları kurduk buraya. Ağaçtan ve otlardan. Evet İsmet. Basit işler buradan kısa. İsmet! Nasıl? Gayet iyi. Sadece bütün yapıyor. Tahmine bak buraya. Ellerini aç. Elini aç. Tamamdır. Kolay mı? Aşağıdakiler atış yapıyor ha. Allah! Geri arkasındalar ama üstüne alınma. Ali, sıra sende. Hazırlan. Hadi.